Horas madihamuna manami dohot inanami na hinahalongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pajupay tamu sa program sulu-sulu do hatam. Ima na pinatupan nila bagai penginjilan Jerefai manang sodang bartanaw di Indonesia. Aw pendeta huntal manalu giot patariason hatani di batatu hamu. Alani jumul mahita martangyang. Maulihat madiho ale di batanami di bata Jahuba. Siala di bagasan bason budu pe hami ubegi hatami. Huboto jalat tunghu hapersehami. Ya hatami hati kosan, hati goran jalaguk huasom doi. Sudah jol mana persia dohot nama jalu hatami taruli doi sepasum-pasum. Atong hatahom maamang hatami. Asa hubege hupeop jala hulahu kami. Aido sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Daman nenang iya hatani debata na boy bigiota di bagasat kion. Imanan yanet sesare Timotius 4 ayat 12. Sono marjok disi. Unang mahu rohani halak midaho siala haposommi. Alai gabitiruan niya akan apersia maho di pakatayon, di parange, di holong ni roha, di hapersiaon nang di hatomanon. Songon ni masahatna. Songon judul manang tema di hita di tikyon, ima gabitiruan ni akan apersia. Asa matong hita songon na percaya manang akan napason ni Tuhan gabi si turuon itonga-tonga ni akadong atta ng percaya tu Jesusi. Iban dari paingot asat tung unang hu rohani halak mida hita. Hata hu lapatan na anggap remeh manang lea. Oloro tahe si pata nang penang prosedur matu Jesusi alai malo gumaramas makatai gabi olo lea rohani halak mida ibana. Alai nang pe posodo pe umurna. Maludingkan do pakatayon na dang hu rohani halak mida ibana. Atong asa mahape ikum mahita gabi situruon di pakatayon. Malo makatai unang gumarapus. Unang be mamura-murai. Unang marungut-ungut. Unang margabusi. Manang margarubus. Alam mo makatai hita songon halak na persia, songon na personi di bata, asa matok kita makatai songon napasahaton manang patol hason hatani di bata tuaka dong hatta jolma. Napaduahon asa hita gabi situruon di parange manang di pangalaho. Bui di bereng halak. Bui di pagkalalahon akadong hatta. Parange manang pangalahot tay. Marparange manang berpangalahon na ringgan. Dang elat rohana tudongan na. Dang hosom rohana tudongan na. Dang teal. Alai tungdinggan pangalahona. Napatuluhon asa mahita atong songon jalma na persia tu Jesusi bui gabi situruon di holong ni roha. Ikon do hita tapatudu holong ni roha tai tudong atta. Tudong atta na persia tu Jesusi nang dohot tuaka dong atta nasing pe.
Alananu nga dilio debata tu hita gugu, ima holong ni debata narong di hita. Los holong na ido, mabain hita, bui, makaholongi nasa donga tajol mabe. Dohot makaholongi ibana. Napapaton, asa hita gabi siteruon, diha persiaon. Dang munggil-munggil beha persiaon na. Alay hot, marsi toktong. Aha penamasa, toktong gomos ha persiaon na tu debata. Adong nas neroha, persia tu debata. Adong pujut neroha, toktong persia tu debata. Adong pena songgot-songgot, adong pesahit. Toktong persia tu debata. Tung aha pena na adong di ngoluna di posisi tutu tung sadok persea marsiho tu debata. Napalimahon asa matutu hita gabe siteruon di hatomanon. Buito toman hita dipikirata gabe toman hita berkatayota. Nang sonima di pangalahot. Atong damang dainang, buha tutu di saliling naon. Tasurahom matu pikirat ta. Nung nga tutu hita nagabibui, siteruon, di pagkatayon, parange, holong niroha, hapersyaon, dohot hatomanon, melodang dope, sonar matikina. Asa unang hu, rohani halak medahita. Alay, asa gabi pasu-pasu, ngulutta, tuakka dong hata jolma. Martang yang mahita. Mauliate madiho ali debata nami, sila nang sikop hubigi hami hatami. Asa matong aliamang songon jolma nang persia hami tu Jesus. Gabi situruon hami tuakka dongan nami di pertibion. Di pakatayon, di parange, di holong ni roha, di hapersiaon dohot hatomanon. Atong sahap pemahatami tuganup rohanami marsada-sada. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amen. Mula ati madihamu na madainang sila ng sikop di bagahamu na hatani di bata di bagasa tikyon. Sape to napasuk pahitamu se di minggu nanangro. Tuhan Yesus mamasu-masu hita sa luhut na.